Здравствуйте, дорогие друзья! Итак, сегодняшние буквы нашего урока – буква Ш. Ş arifi sözniñ başında, в начале слова буква Ш встречается в таких словах, как şiir, стихотворение, şişe, бутылка, şır, синоним слова arslan, лев, şır, лев. Sözniñ ortasında teşik, дыра, muşkül, тяжелый, naprimer, muşkül mesele, сложная задача. Sözniñ soñunda ise taş, kamen, iş, дело либо работа, teşviş, смущение. Следующая наша буква, буква Щ. Ş arifi sözniñ başında, в начале слова, буква Щ встречается в словах щелок, şçepka, şçi kibi sözlerini başlay. Amma bu sözler alınma, то есть заимствованные. Она начинает такие слова, но эти слова zaimstvovanные. Sözniñ ortasında ve soñunda Ş arifi siyrek rastkele. В середине и в конце слова буква Щ встречается крайне редко. Bunıñnen, sayğılı teleseyircilerimiz, Ş i Щ arifini ögrendik, yani bu ariflerge başlanğan ve bu ariflerni qullanıp sözlerni aytqan sözlerimizni biz endi ögrendik ve nevbetteki derslerimizge qadar körüşmek üzre.